Loron di'ak ba haree-na'in sira iha rai-laran no mós iha rai-liur ne'ebé akompaña hela entrevista eskluziva hamutuk ho eis-Primeiru-Ministru i atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Bin Amude Alkatiri. Fila hikas ho ha'u, José Kait, ba edisaun ohin, ita sei dada lia atu koñese no hatene kle'an kona-ba dezenvolvimentu komunikasaun sosiál, espesiál ba média imprime. Hanesan Jornál Timor Post ne'ebé harii iha loron 29 fulan Fevereiru, tinan 2000, ne'ebé jornál dahuluk moris iha depois de konflitu iha Timor. Ida. Para ita bele hatene ida-nia funsaun. Sala dala barak ha'u haree média ne'e ohin loron. Sai fali média para defende, fó protesaun ba governu, defende ba governu. Kuandu média nia funsaun la'ós ida-ne'e. Média nia funsaun atu akompaña governu nia ezekusaun programa governu nian. I vizaun ida ke tenke iha krítika. La'ós ko opozisaun. Labele mós nafatin apoia governu, halo opozisaun fali ba opozisaun. Ne'e mak la loos, ne'e la hatene ona média ne'e para halo saida loos. Se média maka ohin loron ita hatene, governu fó subsídiu ba média barak. I pa kesimentu tiha média sira. Ha'u, imi, sé mak koñese ha'u, ha'u ko'alia iha oin, ha'u la ko'alia husi kotuk. Depois governu kesimentu tiha média sira-ne'e, dehan média ida ke livre liu iha mundu ou iha Ázia, mak iha Timor-Leste. La iha liberdade. Tanba ne'e hanesan ema kiak sira. Ema kiak kuandu fó buat ruma ba sira, sira depende ba ó. Média labele nune'e. Média tenke mantein ninia funsaun, hanesan defende kauza ida. Ne'e importante. Timor Post. Ha'u akompaña Timor Post, iha jornál tinan hira, total tinan hira? 25 anos. 25 anos. Fretilin foin halo 50 anos. Imi halo ona 25 anos. I tanba Fretilin halo 50 anos ne'e, mak ha'u komesa halo reflesaun ba saida mak halo di'ak, saida mak halo sala. Iha setór ida-idak. Setór média nian, setór governasaun nian, setór polítiku nian, partidu sira-nian. Ne'e mak ha'u dehan, kauza ne'e mak sira defende di'ak. Média mós sai, dala barak sai kúmplise ba buat ida-ne'e. Tanba la defende di'ak kauza. Kauza média nian devia interese povu nian. Saida mak ita hakarak ba ita-nia povu. Jornalista sira mós povu nia oan hotu. Barak jornalista sira-ne'e, tinan 20 resin ne'e. Ita-nia média ne'e dinámika tebes. Dinámika signifika ema la'ós hotu-hotu iha kursu ba jornalizmu, mas halo esforsu. Ne'e ha'u fó parabéns ba profisionais média sira-ne'e, ba esforsu ke halo para atu akompaña prosesu. Dala barak, líderes polítikus sira la koopera mós. Uza sira-nia podér para atu halai husi, dezvia husi lia loos. Nah, mak ne'e mak ne'e. Agora, ha'u fó parabéns, 25 anos ne'e, data ida importante. Data ida importante. Maibé, ha'u ko'alia ba agora ba Timor Post, ko'alia ba média tomak. Importante atu haree loloos kauza média nian mak ida-ne'ebé. La'ós ohin governu Xanana nian, ita hotu ba Xanana, aban kala governu ke Fretilin nian, ita hotu Fretilin, lae, ne'e la loos. Média nia funsaun la'ós ida-ne'e. Média nia funsaun, saida mak loos, atu interese ba interese povu, média dehan loos. Saida mak hateke ba interese povu nian la loos, média tenke dehan la loos. Sé mak gosta, gosta, sé mak la. Ha'u ne'e hetan krítika oioin. Ha'u hetan krítika oioin. Mas ha'u nunka halo vingansa ba média. Timor Post entaun, oi. Kuandu kritika ha'u ne'e, la hateke ba realidade. Média, ba husi ne'e ba oin, ha'u husu de'it ba média husi ne'e ba oin. Jornalista ka la jornalista, sempre iha família ruma ke fó an ba mate. Ha'u hatene, agora, ministru ida agora, Fó subsídiu ba imi. Hakarak fó bele fó. Mas labele uza fali subsídiu ne'e para atu kesi metin mídia. Ha'u la'ós dehan labele. Mídia presiza osan, presiza buat. Entaun, define buat ida hanesan obrigasaun, sé mak ukun iha nia obrigasaun para atu iha mídia ida puras. Exelénsia dehan ka, foka katak mídia tenke define kauza. Kauza ida oinsá? Oinsá saida? Se atu akompaña governu nia programa, akompaña halo nusá? Halo sala mós apoia de'it. Halo sala, dehan sala, média tenke aponta. I mídia entaun vulneravel liu. Tanba loron-loron tenke hakerek, loron-loron tenke halo notísia. Entaun vulneravel liu. Média mós akompaña. Mídia ne'e loron-loron tenke hakerek buat ruma, loron-loron tenke halo notísia. Portantu, ne'e prosesu ida-ne'e sai vizivel liu. Kuandu sala ita haree. Jornada jornalista ne'e, jornada ne'e prosesu ke jornalista atu serví povu ne'e halo nusá. Ne'e mak importante. Se imi atu halo semináriu ida para mídia, ha'u bele bá ko'alia. Mídia tenke iha vizaun ke foun. Ha'u garante katak Estadu ida demokrátiku bele fó subsídiu ba mídia. I deve fó, se mídia ida ke la iha kapasidade para atu moderniza, agora buat hotu modernu, não? Entaun bele fó subsídiu. Maibé labele uza fali subsídiu ne'e para kesi metin tiha mídia ninia inisiativa. Agora, fó subsídiu ba balu, i balu ke la akompaña ha'u, se la fó, ne'e mós la loos. Ne'e mak situasaun ne'e la'ós mídia ninia sala. Sala iha postura polítika. Oinsá Exelénsia ne'e sente impaktu husi média nu'udar komunikasaun sosiál? Impaktu mak ne'e depende ba postura mídia nian. Impaktu sempre iha, ou pozitivu ou negativu. Dala ruma pozitivu, ha'u la'ós dehan hotu-hotu negativu, dala ruma negativu. Agora dehan média la nesesáriu, ne'e ha'u la konkorda. Média iha, liuliu iha rai ida demokrátika, ida hakarak demokrasia, ne'e nesesidade iha média ida ke independente. Ne'e nesesidade. Sé mak ukun mós tenke hakarak média ida krítiku. Nia mós, ne'e para bele fanu nia. Mas média nia funsaun ida-ne'e duni. Agora, imi mak tenke 25 anos ona ne'e, bele kaben tan ona, balu kaben antes tan. Tenke hanoin didi'ak, husu de'it ba oin atu halo saida. 25 anos, 25 anos. Exelénsia, Timor Post halo tinan ba 25 anos. Exelénsia nia haree durante ne'e Timor Post nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasionál ne'e oinsá? Hanesan mídia sempre halo kontribuisaun. I Timor Post mídia ida ke bele dehan sira be antigu liu mak ita iha ne'e. Tanba ita, kuandu presiza às vezes atu lee, ita lee Timor Post, lee Timor Post, ha'u sei lee nafatin. Maibé ha'u sempre klasifika Timor Post hanesan tendénsia atu jornalista ho tendénsia ba independente. Independente la'ós jornalista, para polítika independente de jornalizmu. Ha'u sempre konsidera ida-ne'e. Sidi ne'e, sidi ne'ebá, sidi ne'e, sidi ba polítika. Tenta adapta ba períodu de governasaun A nian, B nian. Maibé Timor Post moris para atu, ha'u até dehan, ha'u keta sala karik. Timor Post moris para atu halo balansu, loos ka lae? Ne'e mak ha'u dehan, ne'e mak realidade. Halo balansu dinámiku tebes, iha kanál oioin. Maibé Timor Post mós, kuandu tempu nia moris ne'e para atu halo balansu, la'ós kontra, halo balansu. Informasaun i sorin selu. Tanba ne'e até pozitivu. Mas mídia iha Timor, ho restaurasaun independénsia, balu mídia uluk, mídia kuaze sosiál. Tanba ne'e mak ha'u dehan 25 anos, tempu para atu halo balansu mós. Halo estudu ba imi-nia edisaun oioin, para haree saida mak atu korrije, korrije, saida mak atu hadi'a, hadi'a, saida mak atu haburas, haburas, saida mak atu hakribi, hakribi. Timor Post agradese tanba ita haree, lee nia notísia. Maibé oinsá ita-nia haree kona-ba Timor Post nia publikasaun notísia kada loron? Lee tanba ha'u dala barak ha'u haree, ha'u mós tenke hatene loloos, saida mak imi ko'alia ba asuntu ida ka rua. Ko'alia loos ka ko'alia sala, ne'e? Ha'u para atu halo, fó ha'u-nia opiniaun, ha'u tenke lee. I se ha'u la lee, ne'e ha'u ko'alia dekór de'it. Ita tenke iha, polítiku ne'e tenke aprende atu lee saida mak sai kontra sira, i saida mak sai a favór ba sira. Labele hanoin katak ita ne'e nunka sala. Tanba ne'e mak ha'u lee Timor Post. Saida de'it jornál mak ha'u hetan mós ha'u lee. Mas liuliu Timor Post ha'u lee, tanba povu ne'e hein ema ruma para atu iha sentidu, iha korajen para atu halo krítikas. Dala barak lakon. Mas Timor Post ha'u dehan moris ho objetivu atu halo balansu. Tenta halo esforsu para sai, pelumenus, loke dalan ida para bele iha, povu bele iha asesu informasaun ida ke balansu. Ne'e só depende ba maluk sira. Ha'u haree agora joven barak liu iha Timor Post, uluk ha'u koñese balu, agora la hatene iha ne'ebé ona. Agora, ba ha'u, ha'u disponivel. Bainhira imi hakarak entrevista ha'u, ha'u entrevista. Ha'u hanoin mai atu husu de'it ba loron hanesan. Agora prontu, ha'u ko'alia buat seluk, tanba ha'u hanoin oportunu. I imi-nia sorte mak ne'e, 2025, primeira entrevista ke ha'u fó mak ba asesu informasaun no opiniaun i liberdade de imprensa. Estadu de Direitu Demokrátiku tenke ajuda mídia atu hetan liberdade. Ita hatene katak mídia ohin loron ne'e, espilolo liu mídia formál, sai karu tebes. La iha kondisoens ba ema hotu-hotu atu halo mídia formál. Tanba ne'e maka, mas sira informál, podcast barbarak ne'e, ne'e para halo balansu. Iha Amérika, mídia formál, la'ós iha ne'e de'it maka mídia sira-ne'e kontroladu. Iha Estadus Unidus da Amérika, mas mídia ema sira multibilionáriu sira-ne'e mak kontrola. Iha Europa, menus, mas akontese mós. Hanesan ohin ha'u dehan 25 anos, ita sai husi bebé ba to'o adultu, adolexente, agora adultu. Kuandu ita sei bebé ne'e, boot, às vezes ita la'o uitoan monu, la'o uitoan monu, la'o uitoan monu. Ita sai joven, ita iha ambisoens oioin. Ita ida-idak hakarak sai, balu hakarak sai padre, balu hakarak sai madre, balu hakarak sai doutór, balu hakarak sai buat sira hotu. Maibé kuandu ita to'o ona adultu, 25 anos, ita tenke halo balansu ba buat sira. Uluk ita, ha'u hakarak sai jornalista ida, sin, ha'u jornalista duni, mas ha'u seidauk sente kompletu. 25 anos, tempu para halo balansu. Balansu ne'e importante tebes para ita bele espera katak 25 anos ke sei mai, imi sei bele moris tan 25 anos. Ha'u sei moris 30 anos tan, portantu, la iha problema. 25 anos mai ne'e, ha'u hakarak halo di'ak liután hanesan jornalista. Ha'u hakarak halo di'ak liután signifika saida? Ha'u mós hakarak serví povu ida-ne'e. Ha'u hakarak hateke ba oin, aban-bainrua rai ida-ne'e sei buras ba ita hotu. Sai jardín ba ita hotu. Ne'e. Mas ba ida-ne'e jornalista tenke halo saida? Tenke intervein ho sentidu krítiku. I, mas tenke buka, labele ema mai ko'alia mai ita-nia tilun, ita publika kedas. Tenke buka hatene saida mak loos, saida mak sala. Mas ha'u fó parabéns, Timor Post moris, agora to'o 25 anos, uluk imi-nia moris para halo balansu saida, agora imi-nia moris para hateke ba oin, ba kauza ida. Portantu, parabéns, se konsege duni moris ho boot ba beibeik to'o 25 anos, ne'e vitória ida ona. Mas husi ne'e ba oin, tenke haree loos imi-nia pozisaun hanesan jornál, la'ós hanesan jornalista de'it, hanesan jornál Timor Post, mak saida. Labele husik hetan influénsia polítika husi ukun-na'in sé de'it. Obrigadu, parabéns ba jornalista hotu-hotu, fundadores Timor Post, kontinuadores Timor Post, i agora Timor Post atu ba oin, ne'e, hametin ba jornál ida-ne'e, ho mídia ida-ne'e, atu serví povu. Ida-ne'e mak ita-nia entrevista rohan no ikus ba ita-nia entrevista eskluziva hamutuk ho eis-Primeiru-Ministru no atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Bin Amade Alkatiri. Obrigadu ba ita-nia oportunidade.